Вичин чӀал чидай, вичин тӀвар вине аламай лезгийриз салам алейкум. Гьар са лезги буба, лезги диде вичин кӀвале вичин аялрихъ галаз лезги чӀал рахайтӀа, а аялрикай садни са чӀавуз Гьажи Давуд хъжеда. Чаз Гьажи Давуд хьтинбур хтун герек я. Чун къакъалднавай са халкь я. Чун къакъалдун патал чаз хур тӀвар гайибуру чаз гъил ягана чун къахрагъарна хъийивайди туш. Чаз хкажун патал чилиз кяде са дуст лашни авач. Чна масадбуруз фи кьадар дуст лагьайтӀани, чаз абурукай дустар жедач. Чна жуваз чилиз гъил кяна, мет чилиз къекъвена, кӀвахчал къарагъна кӀан я. Чна жи чӀал рахун тавуртӀа, чавай кӀвачелни къахрагъ хъжеч. Чан зи лезги халкь, чӀал хуьз чна, чна амукьрай.